Indauluan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. babaen iti panangibagi kenkwana ni House Majority Leader ken First District Representative Ferdinand Alexander Marcos ti roll out digiti major education initiatives babaen ti PBBM Gabay ng Bayan programs iti Ilocos Norte Centennial Arena. Ti aktibidad ket paset ti Second Joint Education Trifocal Management Committee meeting ti Commission on Higher Education, Department of Education ken Technical Education and Skills Development Authority. Nakipagkaykay summit iti Second Congressional Commission on Education. Nakipagpasetpay digiti estudyante, mangisursuro, 4-piece beneficiaries ken daddumapay nga stakeholders iti Ilocos Norte ken daddumapay a probinsya. Gagem digiti programa iti benneg ti edukasyon ang maipaayan ti patas nga oportunidad para kadagiti amin nga agad-adal. The President believes that this occasion reflects our aspiration for an education sector that reaches every learner and equips every Filipino for the demands of the future. He also recognizes that progress is achieved through the dedication of our teachers, the cooperation among our education agencies, and the shared belief that every child deserves a fair chance to succeed. May sa kaditi highlights ket ti ceremonial signing ti Joint Memorandum Circular para kaditi policies and guidelines ti bagong Pilipinas Merit Scholarship Program wenno BPMSP. Ti programa ket nabukel para kaditi top performers as senior national graduates. Dagiti mapiling scholars ti maikan ti oportunidad nga agpili ti degree programs nga adda iti babaen ti priority sectors kas ti healthcare, engineering and digital technology, agriculture and fisheries, education, ken kastapayan kadagiti TESDA identified priority diploma programs. Beginning academic year 2026-2027, 20,000 scholarship slots will be opened nationwide. The program will be implemented through a fully digital system covering application, validation, and monitoring, reinforced by the joint memorandum circular among CHED, DepEd, and TESDA, which we are signing today. Wala pong atrasan. Pinasingkedan ti Department of Education ang napinta sa programa ti BPMSP gapud mabalin na taagon dawayan daytoy ti kwalipikado nga agad-adal uray addaan daytoyan ti agdama sa baling scholarship. On top ito, in fact, kung makakuha ng dalawang scholarship ang bata, ibang source bukod sa merit scholarship, pwedeng ipagsama yon. So hindi niya nire-require na i-forgo niya yung isa, hindi ganoon. So yun ang kagandahan niyan. Nainspiraran met ni Lawag City Mayor James Brian Alcid iti BPMSP. Mangnamnama ababaen kadaytoy at adapay ang mapapintas ti syudad di bukod da programa amang benepisyar kaditi agad-adal. I hope we learn something about it, so i-apply tayo to city tandong expand met iti scholarship program iti city. Kasi nga ro imbado iti budget iti city for scholarships natan, so more allocations. So as long as you're qualified to avail the scholarship iti city, feel free to come to the office apo. BPMSP na i-launch ti Project PEPA ken Tanaw. Naisayangkat pa iti signing ti Memorandum of Understanding para iti Project Balay. Babaen ti panagkaykaysa ti CHED ken Pag-ibig Fund, manamnama ti panakadevelop iti affordable student housing ken higher education infrastructure. Kabayatan na kageddan ti aktibidad ket iti panagsapata iti 789 newly promoted public teachers nga adda ti babaen iti expanded career ti DepEd. Ti oath-taking ti indauluan ni Congressman Marcos. And that they can be promoted multiple times in their careers as teachers. And so if that happens, we are assured that they will really work hard for our learners and that our learners will be of good quality. So may isang kapintasan dito apo nga naisayangkat ti gobyerno, aglalo kini apo presidente tayo, napintas nga regalo dito ti teachers ken ti pamilya ti teachers. Kastamat kadagiti ubing ken agad-adal. Malagip nga itinaudi nga State of the Nation address ni President Marcos, pinasingkedan na ti gagem na ang mapatalged ti education system ti Pagilian. Mark Magdirila, Balitang Solid North.